Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Runa Vimochana Nrusimha Stotra. Runa Vimochana Nrusimha Stotram is prayer to Sri Nrusimha Swami. Runa means debt. It is believed that reciting of this slokam shall alleviate the debts of the devotee. Here, the debt does not denote merry pecuniary debts, but also denote the depths of karma due to the cycle of birth and death in the world. It is believed that Sri Adi Shankaracharya had composed this slokam. Vagisha yasya vadane lakshmiryasya cha vakshasi yasyaste hrudaye samvittam Nrusimha maham bhaje. Vagisha yasya vadane lakshmiryasya cha vakshasi yasyaste hrudaye samvittam Nrusimha maham bhaje. Vagisha vadane lakshmiryasya cha vakshasi yasyaste hrudaye samvittam Nrusimha maham bhaje. Devata karya siddhyartham sabhastambha samudbhavam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Devata karya siddhyartham sabhastambha samudbhavam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Devata karya siddhyartham sabhastambha samudbhavam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Lakshmya lingita vamangam bhaktanam varadaya kam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Lakshmya lingita vamangam bhaktanam varadaya kam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Lakshmya lingita vamangam bhaktanam varadayakam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Antra mala dharam shankha chakrabja yudha dharinam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Antra mala dharam shankha chakrabja yudha dharinam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Antramaladharam shankha chakrabjayudharinam Sri Nrusimham Mahaviram namami runa muktaye. Smaranat sarva papagnam kadruja visha nasanam Sri Nrusimham महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। स्मरणात् सर्वपापघ्नं कद्रूज विषनाशनं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। स्मरणात् सर्वपापघ्नं कद्रूज विषनाशनं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। सिंहनादेन महता दिग्भयनाशनं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। सिंहनादेन महता दिग्भयनाशनं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। सिंहनादेन महता दिग्विदिग्भयनाशनं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। प्रह्लाद वरदं शीशं दैत्येश्वर विदारिणं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। प्रह्लाद वरदं शीशं दैत्येश्वर विदारिणं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। प्रह्लादवरदं शीशं दैत्येश्वरविदारिणं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। क्रूरग्रहैः पीडितानां भक्तानां भयप्रदं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। क्रूरग्रहैः पीडितानां भक्तानां भयप्रदं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। क्रूरग्रहैः पीडितानां भक्तानामभयप्रदं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। वेद वेदान्त यज्ञेशं ब्रह्म रुद्रादि वन्दितं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। वेद वेदान्त यज्ञेशं ब्रह्म रुद्रादि वन्दितं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। वेदवेदान्तयज्ञेशं ब्रह्मरुद्रादिवन्दितं श्रीनृसिंहं महावीरं नमामि ऋणमुक्तये। इत्थं यः पठते नित्यं ऋणमोचन सिद्धये अरुणो जायते शीघ्रं धनं विपुलमाप्नुयात्। इत्थं यः पठते नित्यं ऋण मोचन सिद्धये। अऋणो जायते शीघ्रं धनं विपुलमाप्नुयात्। इत्थं यः पठते नित्यं ऋणमोचनसिद्धये अऋणो जायते शीघ्रं धनं विपुलमाप्नुयात्। सर्वसिद्धिप्रदं ऋणां सर्वैश्वर्यप्रदायकं तस्मात् सर्वप्रयत्नेन पठेत् स्तोत्रमिदं सदा। सर्वसिद्धिप्रदं ऋणां सर्वैश्वर्यप्रदायकं तस्मात् सर्वप्रयत्नेन पठेत् स्तोत्रमिदं सदा। सर्वसिद्धिप्रदं ऋणां सर्वैश्वर्यप्रदायकं तस्मात् सर्वप्रयत्नेन पठेत् स्तोत्रमिदं सदा। इति श्रीनृसिंहपुराणे ऋणमोचन श्रीनृसिंहस्तोत्रम्। इति श्रीनृसिंहपुराणे ऋणमोचन श्रीनृसिंहस्तोत्रम्। यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दु मात्राणि पद पादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष नरसिंह। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष नरसिंह। Let's chant together Hare Krishna Maha Mantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hope Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.